Oke teman-teman, ini adalah proses pengecetan rangka mesin pengayak saya. Nah, ini saya menggunakan kuas atau spons ya teman-teman, karena saya tidak punya kompresor cat. Nah, ini pertama saya cat menggunakan epoxy seperti ini. Nah, ini satu paket. Nah, saya menguasnya dengan kuas spons seperti ini ya, dan hasilnya juga cukup lumayan halus ya teman-teman, bisa dilihat seperti ini. Nah, kemudian akan saya cat warna seperti ini teman-teman. Nah, wah keren ya teman-teman, warna kuning dan warna hitam. Oke.